Di napalabas, nadismaya ni Elisa, idiyawag ni Jorin, asaan na makasurot kadakwada, amapan mangsarungkar kanila kay Damian, iti pagbaludan, gapoy ti paspasungadan na asanga ilida, ani Shasha Montes. Dalaus met ti gagar, nagitagasawa a Victor Kenchona, amang paspasungad iti sanga ilida. Pagamuan tasimang peten, ti orayin na. Ita gagayem, denggan nyo tituloy tinubela ang napauluan. Si iti barukong. Naimimbag ko ba, Apo? Asaan da kun apinyan saan pa'y? Gam iti imbutang ka kinisuna. Gam, saan nga agtal na ti panunot mi kininanang? Aging ka nga ka dito pagbalutan, Lolo. Kasta nga agpaiso, tatang. Isu nga imutang ti apo ko yo. Tapno may ruwarda kayon dito'y pagbaludan. Jorin, iho. Anyat isisliman nyo, Dad. Kunak no mapilit da ka amang kuyog, kan Sasha, amang kuyog kan kwa na ama pa ni Jaimol. Italangag kita kami, Dad. Awan rason winuga po na akaduak. Kunak no mapilit na ka ni Mami mamang kuyog kan Sasha y Jaimol. Saan, Dad? Ngam nadlaw ko, ama ditirit na ni Mami, adi mo pinagustuhan ni Sasha. Nadla mo, Dad? Itay pala ang madlaw kon. Ay doon nakakan Sasha. Dad? Nagruna kat ibagbaga na nga isotrumba nga agpili iti asawaem. Pakasak ng tipusok deto'y, Dad. Rumpang laang asyak ti agpili. No asino ti ayatak kan agbalin akaayan-ayat ko. Kan agbalin to pa yung asawa. Hasto ka, iho. Nasyak, awan parikot. No asino ti magustuhan, ken mapusuan, isot surutem. Agyamanak, Dad. Jak amo, no apay akas ni Mamim. Iso nga awawatum latan, iho. Sorry, Dad. Ngam saan ko akayat? Saan ko atong pahalan ni Mami? Elisa, impabigat mo kumalaangan ti kung kunam agatangam dito'y mall. May mayat no itan, nanang. Kan, dito'y tayo matan mall amang rabi. Anya? O sige, umay kayo, nanang. Ijay fast food ti panganan tayo. Sige man laangan. Ngam, no ko man nagdiritso ta nagawid. Mabalin ko nga agluto ak itay ti pangrabi ita. Si kamat, nanang. Kakaiso na nagkuyog ta. Iso banding tamatan ado day toy. Elisa, aguray ka. Oh, apay, nanang. Anya tinakita yo. Kita ang jaid ko amang mangan iti halo-halo. Iti pagturungan tapanganan. Ha? Ni Jorin? Kan, anta kadwa na anak kapimpintas a babae? Nakita datan, anak. Umay kayo, nanang. Intalangan iti sa bali a panganan. Anya? Tapay. Basta. Umay kayo, nanang. Darasan nyo.
kami kada Elisa dito'y mall. Ngam apay nga ta. Asaan na nagpatuloy ni Emay dito'y ayan mi. Itin tatad dito yung matiturangan da ko maitay. Jurin. Abay, may kamitan. Sino ka di dayjay a babae? Ta, isursurot mo, ti pa nagkitam ken kwa na? Kwa. Ibagak nga tanan ni Elisa. Nasingit apagayam ko dayjay, nakita na. Oy, Jurin, pagsalsalutsudan ka. Kunak, sino ka di dayjay a babae? Ta isursurot mo, ti pa nagkitam ken kwa na? Kwa. Saan ko nga mo? Apay nga rod. Nga oray mo la isursurot ti pa nagkitam ken kwa na itay. Nangro na itay ti malikot ngay madayo, ha? Saan ko mga ison ti pagsaritaan ta? Sige, ituloy takit din ti akanan ti kalawalo ta. Kasla maner-nervyos ka, Jurin. Sige. Awagak to ni Elisa. Apaman ang makawidak. Sige. Ituloy ta nga roda na kanan to'y halo-halo ta. Kadua gundaway. Napilit ni Chona ni Jorin anang kuyog kan siya arumwar. Mapanda ka numangan iti restaurant. Anya laki din ti asawak. Kayat na. Isulatan ti masursurat. O anya ti kayat na. Isulatan ti maaramid. At dayta, rabiin. Kem kaslaawan dadanagan. Adi pala nakasangpet ni Jorin. Marik na ka nakalaglag ang tirik nana. Saan akas ididamo? Apinaay ni Jorin ti kayat na. Kaano nga tanga agbaliw ti ugali ni Chona? Madlaw ko. Kat kasla nakalaglag ang tirik nana, iti panagkuyog da Jorin kan siya. Kat nasa una kanyak. Kayat na kanu amanugangen ni Shasha Montes. Nagpintas di papaya nakita ka kadwa itay ni Jorin itay mall. So nga taday jeti ko na iti nga imawag nga orayan asa nga ilita. Ni Jorin. Iso ti umawag. Anya nga tati pagana. Hello? Agyaman na. Saan ka ba nakaturog, Elisa? Diyak pa lang amin makaturturog. Apay ngay mawag ka, Jorin. Nabayag ka din? Anak kasampad ka dito balayo? Juan. Kat. Da kayo tinakitak. Itiday dyan na pintas a babae a kadwam. Ada kayo kadipay lang dita mall? Awanan ni Elisa. Adak itidaran ko nga gawin. Nagpintas dyan kadwa mababae, ah.
Iso ka di day ti kun na makagapgapo na iti Amerika? Juan Elisa, nung napinpintas ka nga amang ng iso, Si Kamat. Managanghaw ka lang unay. pag natibag baga kay Elisa, at ayaw napinpintas ka ng siya. Anya? Siya tinagan ti kadom itay? Well, siya Montes. Nagpintas kan sosyal. Kaputay di Amerika ti din magkalan na. Untay ko na akon. Adayo pintas ka ng iso Elisa. Noowanan ti bagam. Putdo kon ti saritahan ta, Jurin. Kasdelangan ha. Kat, agyaman na kitiyawag mo. Good night langan. Bye. Oh, adda ka matgaya man, iho. Naimasan yun sa amat tinagpasyar kan siya. Dad, Amom, kuna ni mamim itay. Amangan no simurot kan kwa na di balayda. Ket naturog ka ni jay. grabe mo't ni Mami, Dad. Damo mi pailangan nagkuyog. Kasta na dago sa bagana. Gapo tarabiin. Ngam di ka matla sumangpeten. Tay jay. Napantay kid din naturog akasla awan dadanagan na. Saan ka paya simbangpet? Itay pa'y kumakayat ko ti agawid, Dad. Nga mabainak mo't amang panaw kong kuwana. Nga uri kaskas ano. Husto ka, iho. No pinanawam na ta ni Jemol, ket kaungot nakalakit din ni mamim. Talaga nag-shopping ni Shasha, Dad. Kasta ka di. At dapay ginatang nakaus tayo, kada Mami. Iso dagito bit-bit ko asin mga payat. Agasam dayta. Mayatan lakit din ni mamim iti daytoy. Dad, Wan, iho. Gapo iti daytoy. Ad-addan nga iduron na ka kensasya. Ngamin ket... anya, Dad? Ni Shasha at talaga ti kayat na para ken ka. Anya? Naimas ti kape. No kastoy analambi istiag sapa. Nanang? Nasapa kayo matanaraing ita? Gaputa excited ak una yan. Amapiansa ak ni lolong mo itangal daw. Iso nasapa ka nagluto kan nagkape. Sayang. No awan ko matitrabaho kita kat kaduan kayo amapan mang piyansa kan kuana. Sana bali anak. Kabaalak mat nga oray si siyaklaan. Sapay la ko matamasang patakon ni lolo dito'y balayin ton malam. Namnamaem anak. Kadwatan ton ni lolom adamyan dito'y balay inton rabii. Sige, Dad. Mapanahon. Agananod ka iti panagmaneo, miyo. Amumet. Ado, dagiti pala supa sa drivers. When, Dad? Sana kapag dalagan.
tanaan nadak ngagmaniho. O, ada umawawag kan kayo ho. Sumbatan pa yung muna sa kaya rumor ka. Sige, Dad. Ni Shasha to'y umawawag. Hello, Shasha. Churin! Mabalin ka di? Kuyugan nagtumananin doon malam? Tsak namin ang muti lugar pa pa na. Sa dino, kan anya ti aramidam iti lugar apapanam. Kuang amin. Adaypan ko apaw iti gayam ni Papa. Iti Barangay San Marcelino kano? Sitio San Jose? Among ka di tayo dyan lugar? Ha? Uwan amok, Shasha. Imsakbay ang makadaanon kay Jay. Ado pa ilang ang lugar ti malabsam. Akas iti San Fernando. Kan San Vicente. Kasta ka di? Ay, mabuti nga ka mapan ngagmaymay sa Jay. Iswa please, mabalin ka di? Kuyugan na to. Sige. Inton malpas ti klasik, Shasha. Okay. O sige, orayin ka. Basta kuyugan na to ha, Churin? Uwan. Anya din baga ni Ma'am Chona kanyak sa payapim manaw? Imawag ka no dyan nagan iti Shasha. Kat agpagpakuyogin ni Jurin, kalpasan ti klase na. Nakaragragsakak itay tamakarwaran ni Lolo Damian iti pan nakatiliw na anak bukan iti kayo. Abay, kasto'y di marikrik na kita. Agsakit tinakam ko. Aki mo na no da sa bali a papaya katwa ni Churin. Awan mat relasyon mi. Saan matyagar arem kanya? Saan kami mat nga agayan ayat? Abay, kastoy. Tsak mawatan ti marikrik na. Tangrunan ti amin. Anyan tayo ito'y marikrik na. Dahito nga tatibag pagada nga ayan. Agyaman na na nakaawid at matla ang ganito palay anak ko. Wen tatang, katsapay la kuma, ta saan ton a maulit tinapasamak kada kayo. Anak, takil aleksyon ka niya, itinapasabak. Gaputan na dagsen akaso, ti panagpukan iti kayo nga awan permit na tatang. Di ambok ide, kay awan pakanaksak, taginatang ko ba di akayaw. Uray pa'y ginatang yo, wano mulayo kumatatang. Kat masapol na tatikating permit. Tati panagpukan iti kayo, kat iso ti kang runaan ang makagaputi layos. Uwad anak ko, amok ditan. Maiparit ngamin, tatang. Jurin. Agyaman nakiti pa ng kadwam kanya kamapan ija barangay San Marcelino.
Ket, into nagawid ta. Kayat ko, mapantan to man na nagpaspasyar. Anya? Uwan ang... Apay? Adan to ka di pa'y papanam? Away hakas lagkad-kad ka. Ha? Awan mo't kit di. Nagasta. Awan nga rod ti rason. Asaan ta ang makapasyar inton madamdama. Sige. Intan tong rodag pa siya. No iso ti kayat mo siya. Anya lakit din kagpaiso ti asawa. Mangnamnama la unay adumtang ti aldaw, nga agayan ayat da Jorin ken Shasha. Apay, mapilit na nga tatianak na. No talaga nga awan rikna na iti babae, akayat na ang makaayan ayat ni Jorin. Oh, aday ta. Polos nga awan dadanagan na. No amuna nga isuda tinagkuyog. Ngem anya nga tati aramidan na. No sabalin to ababa iti pakatinagan tirik na. Elisa. Mariknak ana asidag tirik na iti banasa. Anya nga tano isunto ti agbalin a kaayan-ayat ni Julian. Ure siya ka. Jack malibakan tiriknak. Nakaas-asidag tiriknak iti daidya ingogi. Jack maawatan. Jack mailawlawan. Idi pa'y ladamo ang makita. Sabalin ti imapay kanyak adik. Kasla nakabaybayagan ang am-am. Sigurado ang maragsakan tulakit din ni Elisa. Apaman na sumangpet. Tanakasangpet matlaangan ni tatang dito'y balay. Adda ka matgaya man. Adda ni lolong mo, anak. Wana na. Madamdamak to ng katungtong ni Lolo. Parawan kayo pa. Apay akas jay ti anak ko. Linabasan nak. Kunana ang madamdaman to kano akatungtong na ni Lolo na. Apay nga ta nakalidliday ti rupa na simbang pat. Anya tinapasamak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barukong.